Bonjour, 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 bonjour la famille. Général 5 étoiles. Ah oui. Facebook, TikTok. Ah oui. La star Yamasega est la vendeuse internationale de Atote. Oui. Facebook Batambara chauffé. Mais nous, on regarde le film. On regarde le film. On regarde le film. Ce n'est pas nous de. Ça, vous n'allez pas dire que c'est Damaro. Vous n'allez pas dire que c'est Damaro qui l'a inventé. Vendeuse de Atote, 3 milliards. Manque de liquidité. Comme une vendeuse de Atote. C'est elle-même qui l'a dit. De... Ah ah. Vendeuse de Atote, comment une vendeuse de Atote peut avoir 3 milliards? Et ce n'est pas KPC qui a dit qu'il a 3 milliards. Ce n'est pas Diallo Sadaka qui dit qu'il a 3 milliards. Ce n'est pas Antonio Soare qui dit qu'il a 3 milliards. Vendeuse de Atote. Hey! Awa, dans affairage non Baramini. Après, c'est les mêmes personnes qui accusent les commerçants. Atote matinu 3 milliards. Et manu kele na commerçant. Awa atanan naki. Atanan naki. Et ja Atote là, ça marche comme ça. Awa mfangaso, je vais commencer à vendre Atote à l'heure là. 3 milliards. 3 milliards. Hey. Awa Yamasega, i merci. Ibara moganon diramini. Non, dans l'affaire là, merci. Ja Yamasega, itanan fata se se kuyede. Ah! Furife na fe na kui. Furife na fe na kui. E, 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 e. Hein? Ko les jambes à l'air. Ja vendeuse de Atote. Et, mais comme on dit que Guinée n'a dit Baba Kolon, et n'a Guinée n'a dit Baba Kolon, vendeuse de Atote. Donc, dji dji biriki, jadi fe na na fe tankui. Hein? Ja dji na na fe tankui. Ja Soumaïla avait raison. Ja Soumaïla avait raison. Dji refondation tan. A Moubarak comprend. Et 3 milliards. Yama fa paniquer. Mais Ali, Ali Damaro nara, paniquer mané. 3 milliards. Vendeuse d'Atote. Mais Yama, on dit que Yama a paniqué. Même Tayati. Sigi sa star. Ne conseil Rabama et Moussa millions sotoma. Mais Atote mati 3 milliards. Yama, inu lamane igbele gbele. Anaka kono Yama a paniqué. Ntayati. Ni ko ifindi mane. C'est-à-dire gesege yo gesege. Ntana fa mayaka na de konkode. Eh 3 milliards à la banque. La Guinée qu'est-ce qu'a fait banque gileri. Et mu kobri toma e yara. Yama ga siga meni aganato. Eh Yama nous lamana ga déménager meni. Yama seba, yama sega, inu lamana i déménager meni. Atote mati 3 milliards. Ama fa fala afa sakra fe gbe aso yama yira. Non, franchement, di transition tambara findi fe gbetera. Et, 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 et. Et après, vous êtes contre les commerçants. Kono, il n'y a pas d'argent, commerçant et moukobri sama. Banque tankui. Mais la vendeuse de Atote, ita na bar minde. Vendeuse de Atote, ita na kobri bar minde. 3 milliards. 3 milliards. Eh, franc guinéen. 3 milliards. Dollars na yama. Hein? Walu, nga yeme sinde, ji nafi ya, nafi, nafi ya kui, naga bira ma oto ki ya kosia. Et, moi, je n'avais même pas écouté tout. Et na vidéo rassemble fait ma, qui a rien. Parce que, Moutanubara a crié. Eh! Non, mais franchement. Non, la Guinée, dans les conditions normales. C'est-à-dire, les pieds en l'air, Moutamuna kolon. Et l'autre est drogué, Moutanga faire monaki. Mais, la situation du pays, Moura Kobri, E naxa kɔbiri mu na banque e tana na pouvoir défendu fe. Mu bara ji fe fala be. Mu bara ji fe fala be. Ha, mu bara taga. Mais procureur doit interpeller des gens. Parce que c'est vous qui avez dit, Mre kɔbiri sa banque. Et une vendeuse d'atote, muta muna kolo kɔbiri na atote kui na kine. Ça, je ne savais pas. Déjà dans vente de atote, kɔbiri no ma minide, atote business tankui naki. Eh? Atote business 3 milliards. Muta na Amérique be mu, mu c'est-à-dire, ndor ma oto ki muta ubara bafe. Un coup comme ça, 3 milliards. Kono Yamasega a paniqué. Awa, quand procureur va interpeller quelqu'un, et n'a fala de pagay narago, itana fala biri. Tu as dit devant tout le monde que Yamasega a vu l'argent. Afadaro. Ali Damaro nara nda mane. Yati. Donc, alu la fala ya comme olu ye wari bila banque la. Ja alu yɛrɛ kan ne jamana wari mumɛ bɛɛ ta ne ka di alu le ma. Jamana wari bɛɛ y'al bolo. N bara wole fɔ alu ɲɛnɛ. Karma, c'est karma qui est en train de vous frapper comme ça. Alu yɛrɛ kan n'a ka ka alu yɛrɛ mina. C'est karma. Vous avez vu Imam Kalo? C'est-à-dire les communicants du CNRD. Walloy, karma nana obirin frapper fait. Je vous jure que c'est karma qui est en train de vous frapper. Mon situation rankui. La Guinée qui est toro fait. Autant na don fait. Mais baba kombi fait. Mais nga kombi fait. Bor kobri tongo. En so yira. E bangi so yira. Walloy, karma na o frapper ma. Autant na yata fala fait mrebe. Et, mais, wa la vendeuse, dites à la vendeuse de Atote. L'enfant là, faut pas enlever go. A de o aider. Parce que Doumbouya a dit on va faire l'amour à la Guinée. L'enfant là, tu peux pas enlever. Ah non, ça seulement. Ça seulement, tu peux pas enlever l'enfant là. Ça, si c'est garçon, c'est l'homonyme de Tumba. Naka keche, anda tola Tumba la. De o ego. Mara me ina Turquie. Mubara me di baba, di baba na ga de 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 atamuama. Sinon na Guinée modèle. Mriyo muna ragata mabangi tankui. Ah. Guinée xame dare, a Guinée xame yo muna garde ma, xame firi bangi keren kuy, natamu lamma. Donc xame firi bangi keren tankuy, natamu lamma. Di tambari ma deta. Di tan na bari mane. Guinée naga Guinée naga fera ba malo xame, a de de de. Xame yo muwa ma fini fe naga xame tanna. Donc mun naga mère e wa ma di ba fe na a de de de. Doumbouya a dit de faire l'amour à la Guinée. Di naga nu mini na tankuy. Refondation dinanaki na di tamu na na garder mané de gré ou de force. Eh? Odi sote plaisir tanku ora na bana na muba mana tande ah de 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 atote mati imunoma atote bati de atote résultat ira fala khira na bana ade na tamu ba mana muga na tam fala be yati. Ah, et puis miri naga tondire atondi ana reconnu de awa mandat de dépôt nan dogoma miri naga nara furogo miri naga muga atote mati atote na mati ma mais ira sika pratique raba. Ah, les jambes en l'air, ade de de nafa ma yama yama itara na témoin na itara na témoin na ita kolon dimedina na atote matira ifa na meni yama sega ifa alu ifa jambe en l'air raba muga atote matira nara bagene. Tu as ta part dedans, yama. Yama lama n'a convoqué di fait tanku eh saremati atote mati. Ah, yama ifan ikunja nara imuno mafala de namura bama be ifan dogomeni. Toi, tu es là-bas aussi, tu regardes ça. Procureur atote mati yamasega e birin dogo barma di fait faut la Guinée ke tanga di fait kolo parce que Doumbouya na fala on va faire l'amour à la Guinée, mais asika fait ki na iki asika fait ki na iki mumuna tan fala e di la Guinée baba mema di tan baba mema hein di tan baba mema ADDD. Ou bien Doumbouya, tu as dit que le, on, voilà, on va faire l'amour à la Guinée, maintenant les enfants sans papa. ADDD moi m'a dit baba kolon fait nde moga atetematira frogo moi manana kolon fait. La personne qui a enceinté la vendeuse internationale de Atote awa fo moga a kolonne parce que xeli naxan falaxen be. Naga fala ya kosia. E ga fala damarona di baba fala muma kolonde kana kerena na meni. Donc wa fala vendeuse d'atote be aga mini aji fe fala mutambe moga avancer. Moga kolon aga di baba na mere na ganna. Ba munu dito mubara baba kolo. Ba feta na yiki. Muma kolo ka Sumaila nara go. Muma kolo ka Imam Kalo nara. Mais khili na ganna khili na gan fala me nta muna khili ramini ma be tande fat ayete kan ngamini aga fala. Parce que moga kolo anu bako ko mi firi na ganna aga khame fori. Imam Kalo bon bore ta mumuna ta fala masinde. Parce que enaga fala damarona fala be mais comme elle-même elle est bien placée afata dena yira mu mu baba e kombi fe mu nge kombi fe ta afata nata nade ah ah mu baba e kombi fe ta mais agadi baba ta fo mu wana tan kolo. Hey, pardonnez au mini au fa au manga match follow Koro, vous avez fait que les gens n'ont pas dormi. Wara barne onyatore ali toge sege mun no mama uba yati démarrer fait tellement que hein on concentré au Conakry. Donc sortez, vous allez commencer le match. Au mini au manga ya iba mube au mini au manga fufu mube actuellement muna otana meme fego aha yamasega minima au manga fala vendeuse d'atote muna otana meme fait tout parce que stress baragbo la Guinée ka fate mu fanga mu muga muga ora show taname star mania fenara Yamasega la star et la vendeuse d'atote. Les gens de patronat là, pardonnez hein, patronat os o yama fe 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 on a bintu gbera soji yama on a bintu gbera soji yama au patronat gbeba ji fait tant kui. Voilà, c'est les supporters du CNRD. Aha, c'est les supporters du CNRD. Donc, mutangwa mane patronat ga be bayama et na bintu be yora soyama. Gereyo muna bintu no bore tagi. Amitié ya ato kana renaki. Ora secret wo fa wa bo mu ya tagi. Aha. Donc les gens de patronat, pardonnez, en tout cas ogbe ma yama de et na ogbe ra soji feta yama. Parti prise fait wo wo mini. Mutana opposition walu opposition tagi. Aha. Autant fala les gens de patronat wa fala ana otagi. Ota mo gbera so mayama de. Ona ka ogbera soji fe yama. Aha. E firina na meni. E enaga yama ko yama no bonge. Ah, yama naga bore fansa yin teorene ah eh non mais mrende ya koroko. Eh non, Conakry fan. Doumbouya aussi, c'est sa faute. Et on va faire l'amour à la Guinée. Il yosa. Et ja campagne na birim fala kankan. Kankan ke, hein? Kankan. Ale doit ou Allah sonya de campagne ba susu kela ka jalon ka ko beto Allah so kono doit ou seto kela di kankanye. Et campagne ja esigafe campagne betene e Conakry bara yama. Ja nanara campagne ji campagne fe na kan naki ha ha ah non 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 eh ya koroko ya mundo naki eh ya koroko ya mundo naki ha ya mafa ya koroko e firimbiri ya koroko ba e ita na to fende raba ma ya kor misema imu mini mabange kwe ya ma ya koroko afa ya koroko imato e firimbiri ngli inverse nara yama maya inu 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 yama gri renversé atote matériel na naki ya koroko firi eh no o firi e me gri tore bore na e na bore yama quatre chiffres nara ina renversé tout a folo ma menne maya. Donc o minia mere dore ba ba stress na na lagine ke fate muta yati bara politique fe fala ala be o politique fe ba mu de ji saganye o ga seri na kan folo ke mu ga continuer na ma une semaine au moins khone na kan bere nam fata bere ngamini jilere o bara me sortez l'air barali o mini o man fa fufu mu be kerena. Mais en tout cas, le père de l'enfant, on veut connaître. Mais regardez 2 jours là. Eh! Vendeuse d'atoté, bazin sur bazin. Depuis que Soumaïla s'est marié. Ah, moi-même j'ai dit, mais attends. Vendeuse d'atoté. 1, 2, 3, bazin. 1, 2, 3, bazin. 1, 2, 3, bazin. Ja. Furina na, na fe buma. Ino megeto guba leri birin bubu bubu. Fena na buma. Ja fe na buma. Awa goro. Birin dore. Affairage fait et groupe. E naga ja sena ɲɔgɔn nta yati bara fala naga eh tebe di yata gina funtu fe eh ah naga ji ji campagne fe tambara ɲɔgɔn ji tan ja dina na ji fe bumma ha nta mbara to go wa yata gimato amna bulbul fe tun naga adere de biri na wa fe mais naga eh o ji tame di yata gimato naga vidéo to ata tourner naga ah non. Donc ji campagne fe ɲɔgɔn ji atote matina ja ano patron kerenara ma muna tangali fala mago aha parce que enaga nafa ma nafa mu dire reconnu sinde aha ina to xame mu dire reconnu c'est que fena na buma na xeli fala ya kose enaga damaro na fala ta. Maintenant ils vont commencer à dire le nom du monsieur, mais moralu sinde ayat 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 kanga fala la Guinée kebe ndara furo parce que dena yirago mere baba kombi feta ha na dena yi abara munga munge kombi be bon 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 mara di baba tangeli fala fe mube awama na no fe i campagne bara nyogo élection bara nyogo afala mube ndara ndara hey kirin kirin bazin firin firi bazin kobri ramine mamuya kore kabri ramine mamuya kore dollar franc guinéen 3 milliards yamasega yati bara paniquer. Hein? Ah non, jadi milliardaire ka dinar milliardaire patron CNRD patron de di hein ja ji mariage munu lamma asga dede ja Soumaïla Soumaïla Kanute nu na tore hein a ja mubara comparan ji divorce fait erreur kele mi den na kay ji divorce fait. Ah Soumaïla, c'est pourquoi xame naga kobri fende inu milente nu fe malan kobri tam fe hey inu Guinée milente nu fe malan kobri fende. Soumaïla, ça ne pouvait pas marcher. Itan koko yara ba ma mege naga na ira Guinée nu ne nan lugara mais na nyara ma di ah xame toro lerinde ah ita sigi sama ngembe ne nu ira Guinée nara na nyara ma di. Mon frère, en tout cas tu as été intelligent. Ibara ira bangira nyo Dumbuya bara woto fima ibara kobri soto ibara siga sortir d'usine Guinée to fin marié. Wallahi, c'est ça l'intelligence. Ça seulement on sait que tu as souffert et ikoko yaraba manere fora nenu etanga Guinée nara awa darabara mine darabara sa système furi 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 bara mine fait tankui aha va atote matita jaga bulbulia Conakry Conakry Yeremara Subemara Fena Nabuma force spéciale hey awa état population protégée fait force spéciale et mufata nata nade mukunje muga atote mati eta nera furude o fa fata nanana la Guinée qui est défendu fait ta mufata nata nade siga fait frontière ade Sékou Touré ya obara na transformé hôtel ra Conakry hôtel hein e bara villa bin tongo Conakry non force la Guinée force spéciale Guinée ra furu fait na fo nga tro fait tan fi o ma na tankui eh otamu mi yora fere fo na ga njati renfort matima atote mati hey hey awa o sembe gbo few e e naga force spéciale finkari nara frontière mais me ka dira furu fe o mu kinikini o ta mu kinikini ba o ka patron ta fala il faut faire l'amour o ta fa mu limitation mu na o tan goñ bon nga lu yike nga siga makobri fe sinde bene ramini deuxième tour. Bonne bonne journée à tout le monde. Mfa fe makobri fe nde sinde nya aha donc mune meme fe enu mini kia naga mais dossier belebele mine naga mine muta naga muta intéressé ga ji fe tant que ji 3 milliards fe naga yiki mu ji fe 500 mane mu ga kobri nara. Muga kobri nara 3 milliards, 3 milliards. Ntama fala go atotemati na fala. Est-ce que a impôt fema? Mre naga atotemati ma 3 milliards ga mini naki. Et tana fala fe mre mu kobri sama banque. Donc alamana ya rasiga justice. Alamana e de baro. Ah, e raji gere tankui dossier naga mene di dossier sembegbo. E kobri yo muna banque kui. Kobri muna 17 millions de Guinéens. Mrikere nous 4 milliards ragata. Est-ce que c'est normal? Hein? Pourtant, j'ai dit que kobri na yira bangé. Mbara jife falabe naga muga atotemati kobri gbegbe na nayi atanyati bara afala 3 milliards anaga yamasega to kobri to a paniqué renesinde. Voilà, mais ça, c'est normal. Yama lama n'a paniqué. Yama yama mudara 100 millions tora yara. À nous conseiller à 50 millions ou bien 30 millions cachés. Mais millions millions 3 milliards to yara panique, c'est-à-dire à Daroumane. Mais ça, c'est normal à Totemati. Ça, c'est normal. Yama yama sega lamane. Itayati, toi-même, tu dis que tu as rempli encore le sac. Il fa sac rafik. Bem. Yama ngbena yamago. Ah, mi supporter ma nga miniji fait en zéro. Donc sac rafik ne esoyira. Yama nafa mufango. Ah, ka sac rafik ne afima. Nata muni be natan few. Mire bara sac rafik bak. Ah, o agere kui. Ifa naga dossier sa moubenaki. Ah, kankan, les pieds en l'air. Eh, yama. Eh, ah, on va faire naga inki. Ah, on va faire naga inki wanya doi doi. On a la gnake fera disagani. Eh, ah. Bon, bonne soirée à tout le monde. Bonne journée à tout le monde. Le combat continue, hein. Donc, dealer stress yomuna moufate. Les deux personnes là, afangana iki. L'air indi température nute faut climatiseur ça. Mutana e e mutul matière ne e rajisa gagné. Ah, mutul matière ne. Et le procureur de la République, il est temps de sortir, hein? Il est temps de sortir. Il est temps de sortir. 3 milliards. 3 milliards. Elle est sortie, elle a dit, on doit lui poser des questions. 3 milliards. Pourquoi tu as gardé 3 milliards? Comment tu as eu les 3 milliards? Apuchou, en Côte d'Ivoire, c'est 100 millions, hein. 100 millions. Et ce qu'elle, elle a dit, ça dépasse ça. Le montant que elle, elle a dit, ça dépasse le montant de Apuchou. Apuchou est parti en prison. Donc, on doit demander comment elle a eu plus de 3 milliards. 3, plus de 3 milliards en Guinée. Et puis, en plus, l'argent dans sa maison. Hein? Donc, bonne soirée. On est ensemble. Général 5 étoiles. À ce soir pour d'autres vidéos.